Gorąco pozdrawiam wszystkich kochanych
długie lata przeżywał bardzo ciężkie siły walczące z Bogiem i religią i mały się wszelkich nie jest bardzo niegodziwych środków, by wyplenić wiarę w duszach. I oto dzisiaj nastał dzień radosny, weselny, triumfalny. Tu w Grodnie odbywa się ingres księdza biskupa Tadeusza Konosiewicza, który otrzymawszy 20 października bieżącego roku sakrum biskupium z rąk jego świątobliwości papieża Jana Pawła II w Watykanie, przybył, by na tych terenach pełnić powierzoną mu przez Stolicę Apostolską funkcję administratora apostolskiego. Jest to od wielu lat pierwszy biskup katolicki formalnie i legalnie rozpoczynający pracę apostolską na tych terenach. Chcę przywitać Was jako pierwszy po 62 latach biskup miński i ponad pół wieku pierwszy biskup na innych terenach Białorusi. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, 25 lipca bieżącego roku Watykan podał do wiadomości, że Ojciec Święty Jan Paweł II mianował mnie biskupem, tytularnym biskupem Gibony, administratorem apostolskim Mińska i pod moją opiekę zlecił wszystkich katolików zachodniego obrządku mieszkających na rozległych terenach Białorusi. Z pokorą i wdzięcznością i ufnością w pomoc Najświętszej Maryi Panny, w jej orędownictwo przyjąłem biskupstwo. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, nasz brat Tadeusz, który dziś rozpoczyna swoje biskupie posługiwanie w tym gościnnym mieście, jakim jest Grodno, nie mógł wybrać dnia bardziej wymownego. Liturgia dzisiejsza poleca nam czcić pamięć świętych apostołów Szymona i Tadeusza. To zaś oznacza, że on, biskup Tadeusz, pragnie włączyć swoją misję pasterską w nurt pracy i dzieła tych właśnie apostołów, którzy wspólnie z Piotrem i Pawłem, z Andrzejem i wszystkimi innymi przypowiadali Ewangelię Chrystusa, budując Jego Kościół. Bracie Tadeuszu, również ze względu na to data dzisiejsza wydaje mi się pełna znaków. Twoim zadaniem pozostaje umiejętność ich rozpoznawania pod tchnieniem Ducha Świętego. Pozostawiając Cię Twojej pracy, my o Tobie nie zapomnimy. Zawieramy Cię i niesiemy w naszej serdecznej myśli i w naszej modlitwie, tak jak niesie Cię
w swym wielkim sercu Ojciec Święty Jan Paweł II, który włączył Cię do Kolegium Apostolskiego i udzielił Ci pełni kapłaństwa. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie wodze i niebiosy, cheruby, serafinowie, śpią wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników w orszak białych. Ciebie poprzez okrąg ziemi spełni serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi wielbi święta pieśń Kościoła. Niezmierzonej Ojca chwały, Syna słowo wiekuiste, z duchem wszechświat wielbi cały, królem chwały Tyś, o Chryste. O wiek wieków nie ustanie pieśń, co sławi Twoje czyny. O w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy.